Nyan jih nyan. Empat dengan pegang. Ada depo na nyoe. Jadi. Ya, ya, ya. Jih that. Kayong. Kadang lé katayong. Bèk jih that keutumbuk ju geude. Pernah kah agam beuklam komen beutôi ke ya? Hana abang ilong, Rah hana. Abang kan. Ka teumbok ju keudeh. Hana lagak. Ka glung keudeh, beudôh lé. Masa lagèe nyan ka kiban, kiban lemah HP komen, kiban komen lagèe nyan. Komen beudôh ke, badan jih yo. Komen beudôh ke, ka. Pu lagèe mak ka lé. Bèk lagèe nyan, pu kai peugah-peugah lagèe nyan. Hana lagak ureueng ke, ka duek keudeh, teumbok ju keudeh. Bèk kheun-kheun keu mak lagèe nyan, kheun keu mak. Bèk kheun-kheun keu mak lagèe nyan nah. Nyan lah, bang. Kah sigoe teuk ka eu beuh. Bèk pike bak ubeut tanyoe yo, nenek SMA na ngon jih nyang keu hana. Bèk lagèe nyan beuna adab. Bèk tuha padin thon lahé padum lé ka han. Mbok deh gata. Peuduek tiga. Apeh hai gede. Ya, kujak dari jauh, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video nyoe cuma saboh peringatan untuk kejadian atau geng-geng yang teungoh viral nyang takalon bak Facebook, ah. Geng pu nyan, geng syaitan, geng pap leumo. Hana geng-geng inoe Aceh, hana peugeng-geng droe. Kamoe aneuk SMA inoe hana geng-geng nampak, ah. Kamoe video saat nyoe cuma rekayasa, bèk na lé udép geng inoe. Kiban, cocok? Nyan ban ju tapeugah kan, berarti kamoe nyoe parodi nyoe saboh adegan nyang teungoh viral di Aceh jinoe nyang ta-eu-eu bak media. Berarti nyoe bèk suka menghakimi sendiri. Ya, bèk peugah huköm rimba inoe. Pengalaman. Bèk peugah huköm rimba inoe di Aceh. Ya, emang na masalah, selesaikan dengan cara baik-baik. Amban. Bèk sampai roh jaroe-jaroe, beuh. Nyan pesan dari kamoe aneuk SMA.